Cześć pieronki i pieronkówny. Dzisiaj tak nieprofesjonalnie, krótko, szybko z ręki. Mianowicie otworzyłem dzisiaj szufladę i cofnąłem się do ery, tak ją nazwałem po swojemu, prewiedźmińskiej. Czyli tak jakby, no tej z przeszłości, jak jeszcze nie mieliśmy takich maszyn i nie graliśmy w Wiedźmina 3. W ogóle od początku, ja jestem strasznym takim, nie wiem jak to powiedzieć, ochopie, jakbym był dzioszką, to by się po śląsku powiedziało klamotny Elza, że generalnie nie wyrzucam. Zbieram wszystko, nieważne ile to ma lat i to potem mi leży i często się ludzie ze mnie śmieją, że mam jeszcze jakieś tam zabawki w ogóle, co się nimi bawiłem, jak miałem 5, 6, 7 lat. Ale no może tak właśnie po kolei od prawej strony. Co tutaj mamy? Myślę, że niektórzy z was mogą kojarzyć tego tutaj potwora. Jest to tak zwany śmierdziel. To jest oryginalny czeski śmierdziel. Tutaj jak widać pozor smrad, czyli generalnie dowejcie pozór, bo śmierdzi. Open with care. Container pro uchowanie smradu. Czyli generalnie no kontener żeby ten smród się nie wydostał na zewnątrz. Ja spróbuję to otworzyć. Aczkolwiek to może być... O, czy to jeszcze... O, jeszcze dupi. Na bezpieczny dystans postaram się to wam pokazać. Tutaj to jest ten śmierdziel. Ten bodej śmierdział czymś tam, jakąś kupą, czy jakąś tam, czymś tam, ale fuj w ogóle. My w ogóle za bajtla to byliśmy tacy mądrzy, że żeby one jeszcze bardziej śmierdziały, to żeśmy je na przykład nacierali czosnkiem albo cebulą na przykład. No, obrzydliwi byliśmy. Ale takiego śmierdziela mieć na placu, to był szpan jak pieron i ja tutaj mojego... O, zawrzyj się, smradosi pieronowy. Ja tutaj mojego śmierdziela nadal dumnie dzierżę i nadal mi śmierdzi i nadal mogę nim straszyć. W ogóle jeszcze były różne smrody, wiadomo, i były takie, że jak się je tak ścisło, to one tak spyska jeszcze tak tym smrodem, nie? Obrzydliwa zabawka i szczerze mówiąc dość debilna i w dzisiejszych czasach, ja w sumie myślę, że mamy dzisiaj debilniejsze zabawki od tego. Dobra, idźmy dalej. Tutaj mam taką gierkę, która, nie wiem w ogóle czy na to jest jakaś licencja firmowa czy nie, no ale to jest jak widać z Action Mana. Ta gierka kosztowała jakieś 20 parę złotych, to jeszcze było ta gierka jest nowsza od tego Game Boya, ale miałem ją wcześniej niż Game Boya, także no jeszcze na pewno mieliście te takie podłużne, takie szare z Tetrisem i z jakimiś tam jeszcze gierkami. No ja szpanowałem na placu takim Action Manem, tutaj były chyba 2 gry, to już raczej nie działa, znaczy to bodaj nie ma baterii w ogóle, zaraz zobaczymy. Tak, to nie ma baterii, to było tutaj na 2 paluszki jak widać, w sumie spróbuję to kiedyś odpalić, może jakiś gameplay z tego nagram. I tak się grało. Leciało się takim samolocikiem, no to nie było dość jakoś tam odkrywcze specjalnie, to było żnięte, że tak powiem, z jednego modelu tych wszystkich gierek, gdzie leci się samolotem i bam bam bam, tutaj się steruje prawo, lewo, tutaj się jakieś tam, jak widać, shield, tarcze odpala, tu jakiś alarm, tutaj się strzelało, tu się robiło uniki, no i tyle. I jak się gierka zdupczyła, to można ją było zresetować. O! Tutaj jest, nie wiem czy ostrość mi tego chyba nie złapie, a widać, reset. I tu jest taka dziurka i można tam było wsadzić na przykład igłę i się tą gierkę resetowało. No, teraz tak przeskoczę tutaj. Tu jest taka biksa po maśle, po ramię. Ja generalnie takie, u mnie w domu, nie wiem czemu zawsze było taki zwyczaj, że takie na przykład krauzy tam po ogórkach czy coś, czyli słoiki, czy takie biksy po maśle, to się myło i się chowało i na przykład potem w tym trzymało koperek w lodówce, czy jakieś tam inne takie dupsy i ja w tym trzymałem dużo różnych takich właśnie pierdół, to na razie odłożę. I co ja tutaj mam? Mam tutaj apcybildry, innymi słowy tak zwane wlepy z Pokemonów. Tutaj mamy, o ile dobrze pamiętam, Snorlaxa. Tutaj już, kurde, nie pamiętam. To jest ten z tej drużyny tam, tej złej. To jest mój ulubiony Pokemon w ogóle swojego czasu. Pamiętam, postać się nazywa Brock. I on miał tego takiego kamienistego. To już, kurde, już nie pamiętam tych nazw. Może wy mi przypomnicie, który Pokémon jak się tutaj nazywa. No i teraz, o ile dobrze pamiętam,
to te naklejki one nie były w chipsach, w chipsy były tazosy, pamiętacie tazosy? Takie te krążki, one były różne, były trójwymiarowe, były takie cieniutkie, były takie rube potem, były trójkątne, były bodaj kwadratowe i one były w chipsach. A te wlepy były bodaj w rogalikach. W rogalikach bodaj 7 Daysach i powiem wam szczerze, że nie byłem wyjątkiem w tej dziedzinie, bo po prostu przeważnie te 7 Daysy kupowaliśmy nie po to, żeby je zjeść, że one były jakieś bardzo dobre, w ogóle okazuje się teraz współcześnie, że one w ogóle były rakotwórcze, także pewnie niedługo wszyscy pomrzemy z tych 7 Daysów, z jedzenia chrupek maczuk i tych super lodów orężady wyciskanej z tych pałeczek, na pewno je kojarzycie, pewnie to od tego wszystkiego już nam rosną po 2 nowotwory. No, i takie żeśmy zbierali, to jest tylko mały odsetek tego wszystkiego, co ja zbierałem, to jest to, co znalazłem tutaj w mojej szufladzie. Mam jeszcze całą taką wielką biksę okrągłą po marmeladzie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się marmeladę sprzedawało w takich dużych, takich wielkich biksach z tym wieczkiem. I mam całą taką biksę, postaram się to kiedyś znaleźć i wam pokazać właśnie tazosów, tych cienkich, tych grubych, tych śrubków. Jeszcze w ogóle mam gdzieś tam gdzieś w tej szafie. Mam też, mam Bionikle, mam Transformersy, mam koparki Caterpillary. Ja to wszystko czymię, nie wiem, ja to chyba swoim bajtlom dam, jak mi się porodzą, a tu jeszcze gwiazda mi się ukryła. To chyba one to w schedzie po mnie przejmą, bo ja taki jestem kolekcjoner. Teraz Biksa. Co mamy w tej Biksie? Teraz nie umiem sobie tego za cholerę przypomnieć, jak to się nazywało, ale na pewno pamiętacie, czekajcie, co tu jest napisane? All Stars... Kurde, to jest taki... Teraz zmienię rękę i spróbuję wam pokazać, jak ten bajer działa. Na przykład... Dobra, to jest jakiś koszykarz, weźmy tego. To jest w ogóle, to nie były Digimony, to było... Nie umiem sobie przypomnieć, jak to się nazywa. To się puszcza i to się... Wow! Kręci się. Zajebista sprawa, co? Jeszcze jeden. Mieliście takie fajne? Pewnie nie mieliście takich, co? Ja szpanowałem... A, to mi nie wiesz. Ja szpanowałem na całym placu takimi bajerami. O! Patrzcie, jaki bajer. Ło, na krawędzi rozpaczy. No i tego też mam tutaj, jak widać, w pierony. To też było w chrupkach. To się składało. Trzeba było najpierw złożyć tą szczałeczkę. To jak widać, to tutaj można wyjąć. Aha, bo nie, bo zepsuje. Wkładało się do tego, no i potem można było sobie je puszczać, nie? I one tam wirowały szaleńczo. I myśmy je puszczali zawsze na sieni, siedząc na placu i one się zderzały i tam, który tam zderzył przeciwnika, to wygrywał, nie? No i były też takie, ale w takiej dużej wersji. Normalnie był taki jakby pistolet, że się trzymało takie coś w ręce i była taka linka z takim pazurem i to się wkładało się, montowało się takiego, one były wtedy nie takie płaskie, tylko takie w kształcie takiego stożka i trzymało się ten pistolet jedną ręką, drugą tak pociągało za tą linkę i one wtedy padały na ziemię i zaczynały się kręcić. I właśnie takie się puszczało, one się zderzały i który odpadł, to zwyciężał i to było na podstawie bajki, której tytuł wy mi przypomnicie na pewno, bo ja sobie go teraz za cholerę nie umiem przypomnieć i tego też mam sporo, mam tu w ogóle jakieś kapsle, kiedyś też kapsle kolekcjonowałem, łupki z żołędzia, jakieś w ogóle, nie mam pojęcia co to, chyba z jakiegoś autka, no. I to też pamiętam, że te takie duże to nawet żeśmy kleili, doklejaliśmy im jakieś koła zębate, jakieś cuda. W ogóle pamiętam, że niektórzy nawet chłopcy mieli takie, że jak się je puściło i one wirowały i ocierały się o beton, to iskry puszczały. Jeśmy wychodzili potem po ciemoku na plac i puszczali i wow, to się obijało, iskry robiło. Super sprawa to była. Przypomnijcie mi, jak to się nazywało, bo na pewno też takie mieliście. Teraz rzecz najważniejsza, czyli Game Boy Pocket. Byłem tym szczęśliwcem. Już jeden film z tym Game Boyem na YouTubie jest, że miałem oryginalnego Game Boya, oczywiście z Niemiec. Tutaj wy tego może nie widzicie. Das beliebteste tragbare Videospielesystem der Welt garantiert endloses Spielvergnügen in jeder Schwierigkeitsstufe. No, czyli generalnie Game Boy sprowadzany z Niemiec, którego kupiłem gdzieś bodaj w Bytomiu na Rostka, na tak zwanym, na tak zwanym starym targu, jak to mówił mój dziadek. No, takiego w tamtych czasach mieć Game Boya to był generalnie taki szpas, że wszyscy sikali
sikali po majtkach. On jest jeszcze w oryginalnym opakowaniu, także ja tutaj mam nieprzeciętną historię gamingu właśnie w rękach. No, i teraz patrzcie. Tak to wyglądało. Pam, pam, pam. Jeszcze miałem to szczęście, że miałem taki super model, który był, jak widzicie, przeźroczysty. Widać mu wszystkie tam bebechy w środku. I ten model był o wiele rzadszy. Miałem też drugiego Xboxa też miałem. Miałem też drugiego Game Boya. Nie mogę sobie teraz przypomnieć, gdzie on może być, ale miałem jeszcze czerwonego. Pierwszego miałem czerwonego, on bardzo szybko się zepsuł i potem jakimś cudem udało nam się zdobyć drugiego, tego właśnie przeźroczystego. To jest naprawdę super bajer. Wszystko, całą tu płytę widać w środku, wszystko jak te klawisze są połączone. To jest oryginalny Game Boy Advance, nie Advance, Pocket. Advance'a nigdy nie miałem. Zawsze zazdrościłem tym, co mieli Advance'a. Ja go nigdy nie miałem. A tutaj widać wszystkie oznaczenia tam oryginalności, tego może nie być do końca widać. Ej, on może nawet by działał. Mam tutaj wsadzoną grę kurde, Excellent Adventure. To było o takich dwóch gościach. Dobra, spróbujmy go uruchomić. Tu jest knefel. Wow, zaświeciło się. Leci napis Nintendo. Pipło! Słyszeliście? Ale bajer. Dobra, muszę sobie to odłożyć. Ja tam sobie tutaj... Patrzcie. To działa. Słyszycie melodyjkę? Się gdzieś robiło chyba... Tu jest pokrętło do robienia głośniej. Teraz... Albo nie, to jest... Sorry, to jest pokrętło do jasności. Widzicie, tak się kiedyś ustawiało gammę. Nie tam jakieś... Dobra. Czy uda się coś tutaj... Widzicie coś w ogóle? Stage 1. No i to była generalnie gra, no wszystko było na tym schemacie Mario, że łazimy hopkiem i tam zbieramy monety, mordujemy. Na pewno tą grę, na pewno Excellent, a to jest ten Bill and Ted's Excellent Game Boy Adventure. Na pewno to kojarzycie. Dobra, nie męczmy tutaj już Game Boya. I to jest jedna z bardzo wielu moich gier. Nie wiem, czy to są wszystkie. Tutaj generalnie trzymam je. To jest pudełko po oryginalnej grze Królik Bugs. Ja tutaj trzymam, jeżeli nie wszystkie, to większość gier na Xboxa, jakie na Game... Czy co ja z tym Xboxem? Na Game Boy jakie miałem? W takich były pudełeczkach sprzedawane, zapakowane. Kupowałem je w bytomskim Super Samie u takiego handlarza, żeby się nie poniszczyły. Tutaj mam grę oryginalną. Czy uda mi się to otworzyć dla was? Udało mi się otworzyć. Patrzcie, to jest prawdziwy rarytas. To jest oryginalna gra Bugs Bunny Crazy Castle, czyli oryginalny królik Bugs tutaj sobie biegnie z marchewkami. Niestety taka ciulowa jest ostrość w tej kamerze, że wam tego jakoś dokładnie nie pokażę. A oprócz tego mam jeszcze, tutaj nie każda ma, to był bodaj Titus Fox, czyli ale taki, może kojarzycie Crasha, tego liska. A tutaj mam jeszcze, to jest chyba w zasadzie największy rarytas jaki posiadam. To jest oryginalna Castlevania. Widać tutaj, teraz gdzie to jest? Tutaj, nawet tego nie widzicie pewnie. Made in Japan, Konami, The Castlevania Adventure. I powiem wam szczerze, że pamiętam jak jeszcze parę lat temu, jak jeszcze nie miałem telefonu, chociaż nie grałem na telefonie, to brałem sobie często i w to grałem. Teraz już coraz mniej, bo i coraz mniej czasu i coraz więcej Wiedźminów i innych. Ale generalnie jestem dumny, że jestem posiadaczem takiego zabytku w zasadzie, już growego niedługo, takiego rarytasu. No i to by było w zasadzie tyle, jeśli chodzi o moją kolekcję, znaczy, no, to nie jest tyle. O, tutaj wam jeszcze pokażę na szybko. No a tam już na YouTubie na pewno widzieliście, to jest gra na Pegasusa 64 in 1, czyli 64 gierki w jednej. Tutaj między innymi Pokémony były, Papaj, Mario, Bomberman i tak dalej. Bardzo mój dziadek w to lubił grać. Mam tam pod łóżkiem schowanego jeszcze mojego Pegasusa, który został mi sprzedany jako PlayStation 1. No tak, sprzedali mi Pegasusa w pudełku po PlayStation 1. Dałem się zrobić za ciula w bardzo elegancki sposób. Mam tego jeszcze dużo. Mam gdzieś schowanego Commodora 64. I to nie jednego, i Commodora jednego, mam jeszcze drugiego Pegasusa, bo tamten był taki w kształcie Playa 1, a mam jeszcze takiego jak klawiatura. Jak klawiatura, gdzie się te kadridże, te dyskietki wsadzało tak z góry. Mam tam między innymi bardzo rzadkiego kadridża z nauką języka angielskiego. No i generalnie udało mi się, dzięki temu, że nie mieliśmy tutaj jakiegoś
dostępu takiego super do technologii, to udało mi się szczęśliwie przez bodaj jedne z ważniejszych okresów właśnie gamingu przebrnąć od Commodora przez Pegasusy, jednego, drugiego, potem Game Boya, potem dopiero jakiegoś słabego kompa, potem jakieś konsole. Jeszcze wcześniej łaziłem do kumpla, graliśmy na Playu 1, na Playu 2 w gry, no nie zawsze oryginalne. No i jak kiedyś coś wyszukam, to na pewno się jeszcze tym z wami podzielę. No i jak widzicie, takie generalnie kuknięcie do szuflady może być bardzo, bardzo fascynujące i jestem bardzo ciekawy, czy wy też właśnie macie jakieś takie skarby, czy gdzieś po domu jeszcze chowają wam się może jakieś Tazosy, albo jakieś Game Boye, jakieś stare gry, jakieś Pegasusy, coś takiego. Bardzo namawiam was do podzielenia się swoimi sekretami, jeżeli oczywiście możecie, ze mną w komentarzach na dole. A to tyle na razie ode mnie. Trzymajcie się.